Esilal qatawarina chala ras li popolkar li qatanimit San Pedro Carchá. Juch b'irit joob'il tz'aqal xmaak tz'aqal juch li qawa Erwin Alfonso K'atun. Bueno, silal qawa Sembur tiara se la k'aje se li estéreo Tolxuk tz'aqal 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 tebrel komon tz'aqal ni kanas li parqueo arin ch'ixtun ja. Xb'aanuqe usilal mayilink'an k'exna ilukruju naq wan xmuslil li chu'uk chiru li puente li q'eel puente ta. Uq'e gutgure li pore puente tz'aqal xkomon chixt'aqilsinkil yoke chi chu' ta. Xb'aan naq li chu' tz'aqal mas químico an chi tz'aqal uq'e li tz'ak xb'aan ta. Okan naq xb'aanuqe usilal me chu'uk chi li qas qiitz'in sa' xton li tz'ak aran li q'eel puente ta. Moyamet chuil ta. Wan naq likinume aran chik'e jun inront ta li qwalkar. Lex laj k'ayt'ij nakexwan si de puente mamaseeloj xkere chi chu' chiru li tz'ak ta. Teenaw isata. Nik'ate nikex tz'aq naq nikekutub' le muma'li maranja. Sek'alek. Pik pik a veces naq che qwa alcalde municipal ta kwe naq kanab'aq chu garas li puente ch'ixtun kik a oqes ke bajo ne cámara ram parque ni ke lo eri chu sa chu tqil le tz'unun ja qwa Erwin Alfonso Qatun Uika o sient le mult qapazta Pagana tesh como panuma kwen meresis pode tz'unun aran se de puente ch'ixtun akwa kanab'aq chu garan chikaq xkunaqe thoq xkune baña kwa quetzalaq ke machinim porque ah Uinka maka qishlak kun keli maksam naq te shaqab laq ch'ol bele bache chok kwa kwa tqadra Onak shaqal bele bache to marek maka thoqa phasagan Estéreo to shukure masembur que aquel esilal naq Juan cosa o honar en kuku asar Chelo de kutanga na Juan viernes Juan kakash bele po julio del 2019 Ban Dios de abin como ban Dios de abin gariz estéreo to shukure masembur Juan como le será to to sik tare sidik ai.